Ná er raunin komin að því að afhenda þessi glæsilegu verðlaun sem að ég hef hérna við hliðin á mér og það eru myndbandaverðlaun fyrir besta myndband ársins 1988 og það var nýlega sem að voru sýnd bestu myndbandi frá liðinu ári og það var myndband með Sigurmólanum heimsfrægu sem að var talið best af dómnefnd og nú komið að því að afhenda Sigurmólanum þessi verðlaun. Ég vissum að það verður eitthvað sögulegt. En ég ætla að byrja þá fulltrúa Sigurmólana og höfundir af myndbandinu sem að mér skipti í sameiningu við Sigurmóla hafi sé Kristín Jóhannesdóttir. Þannig að ég ætla að byrja þetta ágæta fólk að koma og veita þessum verðlaunum viðurkenningu. Já, og þetta eru Sigurmólandi fræg. Nei. Það ekki alveg rétt. Nei, nú hvað það? Það vantar tvö. Það vantar tvö. Ferðin ómöguleg. Ferðin ómöguleg, segir Einar Örn. En það með mikill heiður. Beverly Hills er svolítið langt í burtu. Rétt. Nú, en mér okkar til að afhenda þessi verðlaun, koma þeim hérna frá mér. Og Kristín Jóhannesdóttir, ég ætla að biðja þau að veita þeim við tóku. Þetta er geysilega merkileg verðlaun eins og sjáum á. Ef þú vildir gjöra svo vel á Nei, það er þetta að kveikja og svo allt saman Það er rosti Nei, það er ekki, engin straumur Já, já, þetta er lampi Er þetta ekki fínt? Þetta er svona lampi Þetta er svona lampi, sko, besta myndan 1988 Er leiðavísi með þessu? Nei, það er engin leiðarvísir með þessu, það var að koma úr framleiðslu. Ég þakka kjærlega fyrir, ég held ég afhendi þetta bara næsta manni áður en að ég hrekk upp af raflosti. Ég þór ekki að kyssa bikarinn, ég afhenda bara áfram. Hver er Nú, þetta til? Þetta er einhver snillingur hérna inn á sjónvarsins sem hefur gert þetta greinlega. Og þá langar mig til þess að á þessari stund að fá að vita hvað er framönda hjá Sigurmólanu, þannig að maður ekki spenntur í björg. Það er hérna æfingar. Miklar? Já, já, við tökum þetta svona í törnum, annars hvort æfum ekki baun eða æfum bara allan sólarringin. Og nú eru þið að æfa allan sólarringin? Já, ætla að byrja ekki á morgun. En þarf ekki að fylgja eftir þessari miklu velgengni og undanförtu með tónleikahaldi og öðru þessartar, Einar? Helst ekki, við reynum að búa frekar til góð myndbönd þannig að við þurfum ekki að láta sjá okkur í mjög langan tíma og við leitum til sérhæfðs fólki þessu sem og Kristín er og fleiri Óskar og fleiri sem hafa búið til myndbönd fyrir okkur á síðast ári. En þessi mikla velgengni sem ég var að tala áðan, að krefst þú þess ekki að við fylgið henni eftir og leikið meira? Það þarf ekki að vera. Við getum tekið sem dæmi Pet Shop Boys. Þeir hafa aldrei spilað á tónleikum. Þeir hafa bara búið til myndbönd. Þannig að þeirri heimsfrægir þekkjast meir sér á Íslandi. Hvenær er líklegt að við hleypi heimdraganum aftur, farið út? Það verður ekki alveg strax, af því í staðinn fyrir að vera æða út á blaðamannafundi og annað kynningu, þá fáum við líklega bara hóp blaðamanna hérna og förum með það upp á Dettifoss og í hverju maðurum. Nú hérna talast yfir landanum þegar að við svona getum talað heimsfrægð. Er hún núna í sjónmáli eða? Sko. Já, við ætla að fara inn á að svona. Sko, ég er ekki ennþá komin með gullkort. Ég er alveg eins og venjuleg Jói ennþá. Og verður það kannski? Já, nema einhver bjóð mig betur, halló. Nú en það er mikil ánægja að hafa ykkur hérna, en ég vil endilega að þið gerið eitthvað. Hvað getið þið gert hérna? Sko, fyrst þá getum við byrjað á því að gefa þér hérna, og vísu eru það ekki alveg tilbúið. Já. En við, sem sagt, Björk, þú ætti kannski að vera hérna. Já, og þú færa þér svona. Svo. Svona. Tala tíðum sem hópur. Já, sem hópur. Þó að vanti tvo og þrjá í viðbót. En við stöndum fyrir fyrirtæki sem heitir Smekkles SM. Og í kvöld var það ákveð að veita herra Hermanni Gunnarssyni Smekklesu verðlaunin fyrir janúarmánuð 1989 og þau veitast fyrir óbilandi kæti Kátínu auðbilandi kátínu, já var það
og geð gæði á liðnum árum. Á liðnum árum og það ekki neitt illt mennt með þessu og við viljum bjóða þig ef þú vilt bjóða okkur seinna í þáttinn þá skulum koma að afhenda þér þessu verðlaun því að Bragi, hann festi sig á leiðinu og gleymdi verðlaununum með heima og vildi ekki fara tilbaka. Ég get sagt ykkur það, ég stoltur af þessu. Vegna þess að þetta einhver jafn skemmtilegasta smekkleysa sem ég hef fengið og ég hefði orðið móðgæður hefði ekki fengið þau. En við getum líka sungið smá vísu. Já, ég var mjög annaður. En við þyrftum að nota hérna. Að því þetta svona fjölskyldu þáttur að þá kannski notum við bípljóð, er það ekki? En við þurfum að gera bíp fyrir. Það er það byrjar að bípa. Þeim við að syngja gleði. Nei, ding Svo ég tók í leikstjórnina, þá ætti við nú kannski að hérna lofa myndavélum að sjá þetta. Já. Hver eru myndavélum? Þannig. Hér. Ég var einað. Já, með bíp alltaf fyrir þegar við segjum orðið hérna. Og mellan. Mellan. Þetta verður bara eitt samfellt bípina. Ok. Nei, það kokkurinn og þú þarf smá bíp. Kokkurinn. Ok. Eitt, tveir, þrý, fjór. Kokkurinn. Nei. Já. Reynum aftur. 1, 2, 3, 4. Ding-a-ling-a-ling, everybody sing. Mellut dans í ring. Já, mýt dans í ring. Það má sem að sé mellut. Nei. Nei, neins. Ok. 1, 2, 3, 4. Ding-a-ling-a-ling, everybody sing. Bíp dans í ring. Ding. Kokkurinn á kamrinum. Bíp öllum. Bíp, bíp. Bíp þeim í bíp. Segji síðan pass. Þannig var það. Saltið og beinir. Túkall! Sigurmálandir, gjörðu þið svo vel. Einar, ég ætla að byrja við að koma og taka þetta úr sambandi, ég kann það ekki. Ég skal dýða á þetta. Já, hún ekki rík. Ég ekki. Það Björn Tóin. Og þá eruð þið laus við þessa sjónvarstöð í billi. Sigurmálandir, gefum annað klapp. Grípi, Jón.